สวัสดีครับกลับมาพบกับงาน Mcot Technology Day 2015 กันอีกครั้งนะครับวันนี้สาระความรู้ก็อัดแน่นเช่นเคยสวัสดีครับวิศักดิ์สวัสดีครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาคุยเรื่องเทคโนโลยีกันนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ได้เลยนะครับก็เสิร์ชเข้าไป Mcot Technology Day นะครับแล้วก็ท่านที่มาเดินในงานก็อย่าลืมนะครับมาแลกไปกันหรือยังครับ Mcot HD Box นะครับตัวนี้พิเศษสุดในวันนี้เลยนะครับไม่แลกจะเสียใจนะจ๊ะนะครับสำหรับเดี๋ยวกำหนดการวันนี้ทางทีมงานจะมีวิดีโอมาให้ดูกันนะครับไปรับชมกันครับครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับตอนนี้เนื้อหาสาระกำลังเข้มข้นทีเดียวเชียวนะครับพี่ศักดิ์เมื่อคืนเป็นไงนอนหลับสบายไหมฮะนอนหลับสบายครับเพราะเตรียมตัวจะมาดูงานวันนี้นะครับเป็นวันที่2ครับผมโอ้โหโอเคแล้วครับตอนนี้ที่คุยกันอยู่ข้างในนะฮะคือตั้งแต่ทีวีเราเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลมาเนี่ยผมได้ยินคำนี้บ่อยมาก DVB T2 มันคืออะไรฮะพี่ศักดิ์DVB T2 นะครับเป็นระบบการออกอากาศโทรทัศน์ภาคพื้นดินนะครับที่ใช้T2 คือ terrestrial นะครับคือภาคพื้นดินเพราะนั้นการที่จะรับชมต้องรับทางภาคพื้นดินโดยมีกล่อง set-top box อย่างที่น้องตั้มแนะนำนะครับครับผมเพราะนั้นวิทยากรท่านต่อไปที่จะมาบรรยายเรื่อง DVB T2 เนี่ยเขาจะมาเล่าว่าเทคโนโลยี T2 เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วมีความสำคัญยังไงเพราะบ้านเรากสช.เลือก T2 DVB T2 มาใช้ในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมากครับงั้นแสดงว่าจะต้องมีมาตรฐานอื่นด้วยถูกป่ะฮะในโลกนี้มีอยู่4มาตรฐานนะครับก็มีของอเมริกานะครับมีของจีนของญี่ปุ่นและก็มี DVB T2 ยุโรปนะครับที่บ้านเราเลือกใช้ครับมีของจีนด้วยฮะจีนครับจีนเมื่อเช้าก็ของจีนเขามี DTMB นะครับของจีนเขาก็อีกระบบหนึ่งครับแล้วก็ของ ATSC ของอเมริกานะครับและของISDB-T ของญี่ปุ่นครับซึ่งเขาคิดค้นมาเองฮะของเราเลือกใช้ระบบของยุโรปกสช.เลือกของยุโรปนะฮะ DVB-T แล้วเจเนอเรชันที่2ก็คือ T2 ที่บ้านเราเลือกใช้ครับพี่พิศักดิ์ช่วยอธิบายได้ไหมว่าไอโครงการที่ทางกสทช.เขาเริ่มทำมาเนี่ยนานหรือยังฮะกว่าจะตัดสินได้ว่าเราจะใช้มาตรฐานอะไรในเป็นมาตรฐานใช้งานในประเทศไทยถ้าเรานับย้อนไปนะตั้งแต่50 กว่าปีที่แล้วนะครับเราใช้ตั้งแต่2495นะครับที่เราใช้รุ่นยุคขาวดำมาจนถึงปัจจุบันละเป็นสีมาจนถึงอนาล็อกมาแปลงเป็นดิจิตอล DVB-T1 นะครับบ้านเราไม่เลือกใช้เพราะตอนนั้นยังไม่ได้นำมาใช้แต่ได้มาทดลองที่T1 นี่ประมาณกี่ปีแล้วฮะ T1 ปี 2000 ครับที่จำได้เพราะผมทำงานที่ Mcot นี่แหละฮะแล้วก็ได้มาทดลอง T1 ร่วมกับ True กรมประชาสัมพันธ์ ITV นะตอนนั้นนะครับแล้วเพิ่งมาเลือกใช้ T2 เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับและโครงข่ายเราก็เริ่มวางมาได้ปีนี้เป็นปีที่2แล้วครับโครงข่ายที่ถูกใช่เดี๋ยวหน่อยก็คงมีแนวโน้มที่จะยกเลิกอนาล็อกไปใช่ไหมฮะยังไงก็ต้องยกเลิกถูกไหมฮะยกเลิกแน่นอนครับเพราะตามไทม์ไลน์นะครับไทย PBS เขายกเลิกก่อนกรมประชาสัมพันธ์และตามด้วยของเรานะครับปีน่าจะปี61นะครับ63น่าจะเป็นของช่อง3นะครับประมาณนั้นนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ไม่ทราบนะครับต้องดูตามไทม์ไลน์ที่เขานำเสนอกสทช.ครับผมแล้วพูดถึงมาตรฐานเนี่ยฮะตัวนี้ของเราพี่คิดว่าประสิทธิภาพการรองรับโอเคไหมพี่สำหรับ DVB T2 กล่องตัวนี้ทุกกล่องนะครับรับ T2 ได้หมดเลยนะครับสามารถรับ DVB T2 ได้หมดเลยทีนี้อยู่ที่เราจะสนใจว่าเราจะเลือกรุ่นไหนไปใช้งานให้เหมาะกับเรามีออปชั่นมีอะไรแตกต่างกันอาจจะเล็กน้อยเนาะสายอากาศก็ได้นะครับหรือชอบรุ่นที่มีปุ่มหรือชอบรูปลักษณ์ของกล่องก็ได้มีตัวเลขหน้าจอก็รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่นี่จะมีตัวเลขเลยสมมติเรากดช่อง30 HD นะครับมันจะขึ้นตัวเลข30แต่รุ่นเล็กๆจะไม่มีตัวเลขนะครับจะเป็นแค่มันไม่มีหน้าปัดใช่ผมสังเกตดูมันไม่มีโชว์เลขเนาะครับครับผมโอเคขอบคุณพี่ศักดิ์มากเลยฮะเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในห้องออดิทอเรียมเลยนะครับผมขอบคุณครับ Display possible for the audience. How about in Thailand? 55 inch เท่าไหร่3,000 4,000 โอเค
Now, the latest country that is now trying to use DVB-T2 is Germany. Okay, very slowly, because 10 years ago, Germany start DVB-T. So after many transmitter is input, now finally they come DVB-T song. But the main change in Germany is that this one will use HEVC, or sometimes you call H.265. This one is now going trials in Berlin as well as in Munich. We are going through some trials. Okay. And also this one, if you go to Alibaba and then searching for some DVB-T2 receiver, you will find this one is called TV HOCK LEONG. Is it HOCK LEONG 630? Yeah. So you can buy this one maybe Loi renminbi in Chinese currency. Not so expensive. You can try. So you can see that after 7 years of DVB-T2 development, now there are many different receivers is possible in the market. So maybe you have seen yesterday also you have attended DVB-T2 Lite technology. So if you're looking technology, this is first version of DVB-T2, which is 1.1.1. Okay, 1.1.1. Okay, Thai Yamamak, same DVB-T2. A little bit complex, so many different parameters. But then we have 1.2.1 coming, which is this one, 1.2.1, because technology always is changing. Because today topic DVB-T2 technology. So, but only small difference, only the multi-PLP enhancement is introduced. Others remain almost the same. Okay, and then come 1.3.1 is adding T2 Lite profile, as well as if you look at this one, this is 1.3.1, and you have now L1 post scrambling is introduced in the technology. Okay, and also you can see that if you're looking here, originally you have T2 profile, also now you have T2 Lite. And also from here you have L1 post scrambling. And also if you're looking, the T2 Lite profile is something is adding, for example, code rate is adding 1/3 as well as 2/5. Okay, me come to Minecraft. It's okay? Yes. Do you have any questions? Haben Sie Fragen? Nein? Okay, so if you have no question, I'm going to do test number 1 for today, test 1. Now, if you're looking on the screen, you have A, B, C, D. Also, you have on the left A, and then below is a C, and then this side you have B and D. So total you have A, B, C, D. Make a guess which one is DVB-T2. Is it A, B, C, or D? So who say A? Oh, our friend A. Or B? Some say B. B. Okay, so who say A? Everybody say A. Who say O? Oh, very good. So this is correct answer. O is the answer. Where's my gift? Oh, some gift is giving. Oh, very good member. Yesterday also I saw you on the stage. Some gift. Oh, this one very strong member. DVB-T2 expert. So the answer is A, B, C, D. This is all supported in DVB-T2. Okay, so if you know O, then your T2 technology knowledge is quite strong. Okay. In DVB-T2, we mentioned that it supports multiple PLP. So in this example, it shows 4 PLP
PLP0, PLP1, PLP2, and PLP3. So total PLP is 4 physical layer pipes. Okay. So next, we're going to start the topic today. วันนี้หัวข้อที่จะพูด3 คำแนะนำเครือข่าย T2 ที่ประสบความสำเร็จ It's okay? 3 tips for successful T2 networks because your T2 knowledge is already very strong. So we discuss some possibility when you are roll out this T2 technology, how to take note. Okay. คำแนะนำ number 1 is about planning. So I think sometimes they say if you fail to plan, you plan to fail. Because I think this is very important, especially for DVB T2. You can see that the technology is quite complex. So before you start in the installation or putting some transmitter around the country, I think it's very important. So I quickly list 3 steps for the planning. So number 1, how many multiplex or how many mux? So depending on the data rate, how many mux that you need in the country. And also very important is depending on the capacity, how many mux, whether your reception you want indoor or outdoor. So for example, in Singapore, it's select indoor. Means all the in-house, I have a very small antenna, I need to receive this signal. So in this case, the power, the coverage, the power must be a lot stronger compared to when it is an outdoor antenna. And also very important, number 3, is whether you like to go single frequency network SFN or MFN, multi-frequency network. So there are many scenarios we seeing some of the network after halfway, then it's changed. Maybe start MFN, and then halfway is thinking, okay, maybe it's better to go to SFN. So many change is also influence to the network. So we would always suggest it's best in the beginning to start to decide whether is it single frequency network or multi-frequency network, because today the frequency resource is reduced and reduced and reduced because many other applications is using this one. Now sometimes I show this one to summarize some of the parameter in DVB T2. So you can see that over here in the red color, this particular one here, you have QPSK in the red color. And then the next one, this one is 16 QAM. And then followed by 64. And then finally, 256 QAM. So you have a different setting, different parameter. So it all depends what is your capacity, how much data rate you require, and then you select the parameter accordingly. Now maybe yesterday, the speaker mentioned about carrier to noise ratio. So depend on the different parameter you have select, you will prepare different carrier to noise reception. So for example, if you are doing mobile TV and then selecting QPSK, and then this code rate is 1/2, you just need about 1 dB is possible for a good reception. Okay, at this moment, are you still okay with Singlish? Is it okay? มีคำถามไหมครับ มีไม่มี ไม่มี Okay. Now, if you look at if you are planning for a single frequency network or SFN, sometimes you also need to consider from one transmitter to another transmitter. Maybe you have one station in Boyok,
Boyok station. Okay, another station. So between two stations, how far you need to consider, yeah, so that to minimize some interference in this particular scenario. Okay, so let's say for DVB-T, this is one example. In DVB-T2, if you use 32K FFT, then you can possible to have a bigger distance between two transmitters. So this is the parameter that you select accordingly in the system. And this shows an example of the measurement. This particular one we measure in Vietnam. Also last in January, we also did some measurement here, maybe in Ratchada Pisik area on some measurements. Yeah. And this is one of the systems that we install. Also, we mentioned that in the planning stage, it's also important to look at the size of the transmitter room. Yeah. How many racks it is possible to input into one room? Is it possible for one rack, two rack? It is also possible in some case because some of the transmitter that we built, the footprint is very small. So you can see that actually it's also possible to put into a container. Yeah. And this one used in South Africa and also in some African country. Sometimes when some war is coming, so they pull back this container to come back to South Africa. Yeah. Also maybe sometime there's a flooding or somewhere in the transmitter room. So this can be moved to another location because if the footprint is very small, yeah, because of many transmitter rooms that we went, we can notice that there is actually not so much space in the transmitter anymore. Now maybe some of you learn about multiple PLP. So this is one example. You can have maybe 3D or HD. Also Mr. Amit yesterday mentioned about ultra high definition TV or SD, and also it's possible that recently to have some radio services within a DVB-T2 system. And this is one of the trials for the T2 Lite. In this case, the first one is using T2 base, and the second one is using T2 Lite. So you could see that both have a little bit different parameter. This one is 256, and then this one uses just QPSK, and two different configurations in one transmitter. So in this particular configuration, you can see it is possible that the 32K FFT mode is for high definition, and the other one 8K for mobile TV. Yeah, so 2 in 1 in a hybrid mode in DVB-T2. So with this will allow about 16 dB more rugged in the reception for your system. So how many คำแนะนำ So now is number 2. Tip number 2 is about training, and we are very happy that together your department you have organized good training that all members can come together and learn about T2 technology. So for example, who should attend which training, I think is important, and also how long for one training. Sometimes to see after the training whether the topic is well understood and so on should be discussed. Okay, and also whether it's effective, the training. Now about 4 years ago, some of your colleagues, including Mr. Tanin, they attended the training in ABU in Kuala Lumpur. Also 3 years ago, some of you still go to Kuala Lumpur. So this year, I think it's good that we all come together here in Thailand to learn together. So as a trainer, my task from ROHDE SCHWARZ, I go to different locations, sometimes Thailand, Sri Lanka, Mongolia, to Dubai and so on for some training. Yeah. So this particular one is in
South Africa, whereby I trained the broadcaster before they prepare for the World Cup in 2010. The next one, this one is in Syria. Who has been to Syria, Damascus? No? Okay. Okay, now don't go on, now dangerous. Okay, so 4 years ago it was okay. I go and come back safely. Now a little bit dangerous. Huh? So again, this one is in Dubai. This row, the first one. Okay, maybe next time I also need a little bit protect my hair because maybe under the TV station, hair almost might be. They are from Oman. Yeah, also now preparing for DVB song. Maybe in 3 months they will start their network in Oman. And this one in Myanmar. So I sometimes a little bit surprised they can wear this one. They call rungi or sarong. Coming to work is okay. Yeah, very relaxed and coming in slippers. And this one here yesterday. Oh. So yesterday more people, today a little bit reduced. So I think you need to come, your colleague to come back. Okay, test number 2. Test number 2 is very difficult. So our expert, are you ready to answer some question? Okay, also need to help your colleague. So we need a lot of expert in Mcot. So test number 2, question number 2 is, which one not supported in T2 Lite? Okay, I think expert already know the answer is thinking. So maybe some other member also helping to answer. So 1, 2, 3, 4, 5. Which one is the answer? Which one is not supported in T2 Lite? Okay. Number 1, support, no support? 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 Okay, expert, support, no support? No support. Number 1, no support because T2 Lite does not support 32K. This one, my support. Okay. How about number 2, data rate 10 megabit ได้ไหมครับ ไม่ได้ Okay, this one also not support. In the T2 Lite, maximum data rate is 4 megabit per second. How about number 3? 256 rotated constellation. Also no support. How about number 4? Code rate 1/3. Support? No support? Yeah. No support? Sure. Okay. How about support? No support? Okay. Who said support? Only 2. Who said no support? No support? Support? This one support? 1/3. Okay. Later we will see. How about number 5? PP8. Pilot pattern 8. Support? No support? No. Okay, so if you're looking this one, where is, okay, just looking here on top. Code rate 1/3 is support. So all the parameters support except 1, 2, 3, and 5 is no support. Yeah, but 4 is support in T2 Lite. Yeah, so very quickly about T2 technology. So คำแนะนำ3 Tip number 3 is about implementing. So number 1, we're talking about first you have planning, and then second you need to also do training about your staff because they need to know the technology. If it's a workflow, they understand the workflow. If it's the coding encoder, understand the encoder, MPEG, and so on. And if it's the transmitter engineering, then they understand the parameter. And number 3 is about, sometimes you need to take note about operating costs. Because also you can see, I think yesterday they mentioned in the United Kingdom, it costs about close to maybe 200 million in Russia
to operate this network of almost 4,900 transmitters. So the cost is very high. And also during the implementation, it's important to do data collection because maybe in the planning, you try to imagine how is the landscape. But maybe after your planning, super tower, very high. How high? Maybe 600 meters. It's a very tall building. So this very tall building, some signal is blocking. So maybe some area. How much time do I have? 10 minutes. Okay, เข้าใจ. So it's important that after you put up the transmitter is transmitting, and then some data collection and measurement is collect to make comparison when you planning stage and actual transmission, same, no same, or in anything necessary change in the system. And finally, you need to do some coverage optimizations, maybe the antenna position, a little bit change or fine tune, or sometimes maybe necessary new site is coming. If it's in SFN, maybe some site because of some block, the signal quality or the signal reception is not so good. Then in that case, maybe you need to consider if you need to add some or increase the power or adding some gap filler or some additional station to come into this particular location, or for some blind spot in some area, some location, this one is added. Yeah. So this is one of the project in Johannesburg when they try to prepare for World Cup 2010 World Cup in Johannesburg in South Africa. So this is one of the stations. We have set up many stations, almost more than 26 transmitters just in Johannesburg to provide mobile TV. Yeah. And each one about 100 to 500 watt, 26 to provide this coverage. And the result is the coverage was very good, but operating cost is very high. Yeah, because you have 26 and then the capacity is only 4 megabit per second, small capacity, but operating cost is very high. So imagine first after building all this transmitter, every month you have electricity is running, you have a team of engineer maintaining all the stations. So as a result, after 3 years, this transmitter closed. Yeah. So it's important that during the implementing to take note how is the operating cost in the electricity running. So just give you an example. In this scenario, if the efficiency is 20 compared to if the efficiency is 30, so it will cost difference in 10 years about 96,000 euro is difference just in the electricity because of the difference in the efficiency. So that's why in Germany, in Munich, we spend many time to research how to increase the efficiency, and as a result, we first want to use Doherty amplification. As a result, achieve the highest efficiency, and using this one, you can save on the energy cost. Now we have done some collection. Also, I think in January I came here together Eric Lee. So we did some measurement along Ratchada P6. So I think you need to do more. After you put up one transmitter, only thing the traffic in Thailand, very slow moving. Always very traffic jam. So sometimes I think the car cannot move so fast. So also not so easy to collect the data. So next time maybe on the BTS one transmitter antenna you put, maybe you negotiate BTS, then it's easy for collection. Or maybe in the midnight, 1 a.m. everybody sleeping, no car on the street, and then you go driving in the city. I think maybe it's more effective. I think daytime
maybe 5 kilometers per hour is too slow collecting data. Oh, test number 3. Okay, so today very short time, so only 3 tests. In January we can do a lot more tests. What is difference between 1.2.1 and 1.3.1? Okay, right, expert. What is difference? Multiple PLP. Different parameter. Okay. 1.3.1. One of the key difference is in 1.3.1 you have L1 post scrambling, and then you have new T2 Lite profile. So those are the key implementation, and what you say is correct. Some additional parameter is introduced in 1.3.1. Okay, so very short because I think also today we little bit delay. So today my topic is 3 คำแนะนำเครือข่าย T2 ที่ประสบความสำเร็จ So what is number 1? Oh, no, remember? Number 1, planning. Okay, number 1 is planning. Only 3. Training. Yeah, training. Oh, this one, new expert. Come in. This one, your boss, your director. Oh, ครับผม sorry ครับ And implementing 3. So very short time we just discuss these 3 topics today. And my name is Leong from Singapore. So my task is to do training. Also in January we come, and so if you have some questions, maybe we still have very short time. My colleague, Mr. Siwakon, little bit translation in Thailand, Thai language, please. ครับผมก็อย่างที่เขาสรุปจริงๆน่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะก็คือเป็นคำแนะนำจากหมายถึงว่าจากพอดีว่าเราเป็นได้ผลิตแล้วก็ติดตั้งให้กับหลายๆที่ก็เลยพอจะมีประสบการณ์มาแชร์กันครับก็คือ3ข้อใจหลักๆในการทำโครงข่ายทีวีเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอันที่เขามองเนี่ยอย่างแรกเลยคือมีการวางแผนที่ดีถ้าวางแผนที่ไม่ดีเนี่ยที่เหลือไปถ้ามีความดีเลย์หรืออะไรถ้าไม่ได้วางแผนดีตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือว่าจะไม่ค่อยคุ้มทุนนักนี้การที่จะวางแผนที่ดีได้ก็ต้องมีเทรนนิ่งมีการบุคลากรเราเองก็ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญที่จะวางแผนงานวางเครือข่ายที่ดีครับแล้วพอในการหลังจากวางแผนแล้วมาทำกันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ที่เราวางแผนไปมันประสบผลสำเร็จแค่ไหนโดยการทำ data collection หรืออาจจะต้องจริงๆในพวก operating cost มันก็อยู่ในช่วงของ planning การวางแผนก็คือในระยะยาวเนี่ยเราอาจจะมองต้องให้มองไกลไปอีกหน่อยสัก10 ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยจนถึงไซเคิลของการทำเครือข่ายนะครับว่ามันจะคุ้มทุนมากน้อยแค่ไหนนอกจากค่าเครื่องส่งสมมติว่าซื้อเครื่องส่งซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างมาแล้วค่าเอนจิเนียร์ค่าต้อง maintenance service อีก10 ปี15 ปีค่าคนค่าไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับจริงๆทุกอย่างมันอยู่ในปัจจัยที่เราควรคำนึงหมดครับในระยะยาวก็เลยเป็นคำแนะนำที่เราอยากจะสื่อให้ทางอสมทเข้าใจครับผมว่าครับทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ we have 1 minute มีคำถามไหมครับมีไม่มีขอบคุณมากครับ thank you Mr. Leong, on behalf of Mcot Public Company Limited, I would like to say thank you and your valuable, memorable, presentation. So we hope next time we will see you again and learn more Thai.